Good morning, akuluakulu. Ano today zero yadutsa ndekuti osakumanako pano ya nthawi zinatu tikati tikapumulireko koma nkhanitu zomwe zachitika weekend imeneyi makamakatu zokhudzana ndi abale aku South Africa zatiye ndipatsaneko chifukwa chonena kuti zimenezi zikubweretsa chisokonezo ndithu mwa njira ina yake. Okay, ndi zonena kuti kunabwera ndekuti luseka isi kudzakamba zonena kuti no timu yawo ija imene imachoka ndekuti ku Claremont komanso ku Gansby ndi mabasi mamonena kuti no ikafike mwina kapena ku consulate kapena ku embassy ya Malawi yakasidwa kulindera repatriation center kumeneko ndi kumene akusungidwa. Tikumadabwa zonena kuti tsopano anthu ngati akuwasunga kulindera kumeneko akusungidwa pa zifukwa zotani? Kodi mesa amene azibwera kuno kumudzi kodi akungodikirira kuno kuti mwina mwake azinyamuka azibwera kuno kumudzi poyamba pefo malingalira choncho komano kwapezeka zotera kuti kwabweranso uthenga wina tsopano kuchoka kwa kandala kwati basi kunena kuti no mabasi no tsopano anyamuka kumabwera kuno ku Malawi ndipo adutsa kale pa Beitbridge dzulo limenelo. Sizonena kuti no atuluka mu South Africa kumene cha mu Zimbabwe kuti azifika kunoko ndekuti kumudzi mabasi omwe anyamula amalawi ndi awaso ndi atino kodi ndezi kuyenda bwanji pamene papa adzana akatenga achina luseka isi aja kumangozungulira nawo amene aja ndochokera kuti tiyeni tunene limodzi kuchoka kwa kandala kuti basi koma ndinkhani ndotito kumapetoko tikufuna tifunse kumafunso kuti boma ndemo kupangapo zani kuti muthandize anthu osewa pamenepa. Amalawi anzanga mwadzuka bwanji phambiri Malawi phambiri lero Sunday pa 7 mwezi wa Juni 2026 akuluakulu pakuchitika chipwirikiti chimene chikuchitika ndifuna ndingopanga clarify mwa fast kuli mzimayi wina mukuti luseka isi andipeji ake amene akupanga update anthu amene akuyendera ulendo. Akuluakulu timvesesane mundimvesese bwino bwino mukhale chete mumvesese bwino bwino zimene ndifuna kuyankhulazi. Ife pano sitimapanga posti zinthu zosunguza anthu mitu kapena zabodza. We always try kuti tizipereka information yoyenerera kwa anthu. Fani manena kuti little information is very powerful. Itakuonongesa zinthu kapena kukonza zinthu. Mene zinakhale ya Western Cape kuno ndikufotokozeni bwino bwino. Pali anthu gulaji na luseka isiro limene kupangana update ilo ndi gulu limene lanyamuka Stanford, Gansby ndi Claremont. Anthu amene anyamuka madera atatu amenewa silina atenge ndi boma la Malawi. Mwafunse ngati kunabwera wa embassy kumene kuti ine ndine wa ku embassy ya Malawi ndabwera zakutengani. Mwafunse aluseka isiwo. Mwafunse anthu amene mukuti akwera mabasi amene apita kulindera. There was nobody from embassy amene apita kukatenga anthu amenewa. Ndezi ndikufotokozeni zinakhala bwanji. Ku Gansby, ku Claremont, ku Stanford kwachokako anthu amaiko siyana. Kula anthu aku Mozambique anakatengedwa kumeneko. Kula anthu aku Zimbabwe anatengedwa kumeneko. Kula anthu aku Malawi anatengedwa kumeneko. Anthu amene ajatengera ndi boma la South Africa. Not embassy ya Malawi. Timvesesani tipange clear. Boma la South Africa liliona kuti kunoku there's a chaos. Anthu atawa ali Stanford, Claremont ndi Gansby. Ndipo mala kuno muphatiza ndi azungu akumeneko anapanga arrange mabasi kuti atenge anthu achoke dera lino sali safe. Ndipo mala South Africa likukutenga munthu wa dziko la inu wake amakakusiya kulindera kukadikira repatriation yotuzipita kwanu. Ndeni aluseka isi ngati mwafika kulindera ifo choti makwera mabasi amene lapanga arrange boma la South Africa. Silinga kutumizeni ku Malawi straight. Ndikuti akwene ano apange communicate ndi embassy kuti ino muzitumizidwa ku Malawi. Koma anthu amene achoka ku Mosobe munimvesese. Anthu amene achoka ku Mosobe laza atenga ndi boma la Malawi. Kumene kuja kunapita anthu awiri aku embassy. Ndine ma video napanga post hapa. Ndinausena nditakupangirani post. Amene atabwera nazipanga introduce I'm Mr. Wakuti from Malawi embassy. Ndabwera kuzakutengana Malawi
kuti tizipita ndipo mukhala m'manja mwathu, m'manja mwa boma la Malawi. Tikutengani pano tipita ku consulate yathu ku Joburg, malo a boma la Malawi, kumene mukakhale safe, mukasambe, mukadye zakudya bwinobwino, ndi kenako tupaseni mabasi omapita ku Malawi. Noti kuti tikutengani kuno pita kulindera. Mwafunsa Aluse Kaisiwo ngati wa ku embassy ya Malawi anayima pagulu kunena kuti Aluse Kaisi ndi anthu anu tikutengani tikakusiyani kulindera ife ndi Malawi embassy. Mwafunsa ngati analipo munthu adayankhula zimenezo. Please akuwa kuti kapereka information. Samapereka information molakwika. It's happening. We know Aluse Kaisi muli mbasidi mwapitadi kulindera. Koma afunseni anthu mmene zinaendera. Auzeni anthu mmene zinaendera. Kuti muonesese akuluakulu. There's videos. Aluse Kaisi wapanga post ma video yawo. Komanso anthu amene anali ku Mosobe tinawo ma video yawo. Mabasi amene akwera Aluse Kaisi kuti muonesese ma video yawo panali a polisi a South Africa amene amapanga check each and everyone olowa mbasi. Muona munimvetsetsa pamene. Basi ya Stanford, basi ya Hansby, basi ya Clermont, a polisi a South Africa ndi amene amalowetsa anthu mbasi ndi kumapanga check. Basi ya mabasi atatu aku Mosobe kumene kunapita embassy amapanga check anthu olowa mbasi ndi embassy. Amalemba mayina anali ya embassy osati polisi ya South Africa. See the difference now. I want to clarify this thing because it's going like wildfire everywhere. Ena mwamba unyoza boma. Ena mwamba unyoza DBB. Ena mwamba kutinyoza ndife Roma. Koma which is not true. It's happening but not in that way. Aluse Kaisi di mwanyamuka. Koma not in that way meneno anthu mukuzita anthu ozira. Aluse Kaisi simunanyamuke ndi boma la Malawi. Sina unyamule ndi embassy ya Malawi. Akunyamula ndi aboma akuno. That's why mukutumiza ma video kuti akutitulusira mfuti, akutuza kuti akungoti sendesa, situzwa kuti tili pati. Fojoli mwanyamuka ndi aboma akuno amene akuwene kukupitisani kulindera. Boma la South Africa likumugwira munthu limapitisa kulindera. Akauti munthu alibe mapepala. That's why anabwera kumeneko ndi aboma akuno. Ku Clermont, Stanford ndi Hansby. Embassy ya Malawi. Ifeyo, we were in communication with the embassy ya Malawi. Mena amanyamuka ku Joburg anatuza tunyamuka ku Joburg. We gave them the number of munthu amene ali kuti ku Mosobe. Kansala Malekano. Anakumana ndi embassy kumene kuja ndikuyamba ulikodi anthu. Kena kwa anthu kwakwezeka mabasi the following day. Komanso mafunsa Aluse Kaisi kuti ku Western Cape anyamuka liti. Fama basi amene anyamuka ndi embassy ya Malawi anyamuka dzulo. Ndiye mafunsa Aluse Kaisi kuti ku Western Cape, ku Clermont kaya ku Hansby kaya ku chanu anyamuka liti. Ndiye mupeza chilungamo nokha. Ine kandala kote basi, kandala kandevuza white, kandala kandevuza golide. Ndimesetsa kuti samauza anthu zabodza. Ndipo zimene zozo nimadala nazo. Ngati ndisakuzeni pano zabodza, I'll come back here myself and kupepesa. Koma apa ndapanga clarify. Stanford, Hansby, Clermont, anthu amene anyamuka ndi boma la South Africa. Mosobe ndi amene anyamulidwa ndi Malawi government. Embassy ya Malawi inapita kumeneko kwa anyamula anthu. That's the difference. And Malawi embassy anapanga promise anthu ati, and they can't break that promise. They said we're gonna take you to consulate. Consulate yathu ndi yanu ngati dziko lanu la Malawi. Mukakha kumeneko mwaufulu osalime mukhale muholo muno. Fanta amene anyamuka ndi boma ndi amene anali ku holo ku Mosobe. Zikomo kwambiri. Ndikhulupirira Malawi tamvetsetsana penepa muyigawa video iyi kuti pangeke verify. Musayipise chipani cha DPP, musayipise boma la Malawi, musayipise embassy ya Malawi. Please, musanyoze. Anthu aja akuyesetsa kuti Amalawi ali nsapite. Koma ngati zasokonekera munjira oteroyo, tikhulupirira embassy ya Malawi apita kulinderako, akutengana amene muli kulindera muzipita ku Malawi. Osadandaula yayi. It's not a matter of death. It's a matter of saving people. It's not a matter of killing you. It's a matter of saving people. Boma la Malawi la promise liyesetsa kupulumutsa wina aliyense amene wavuta. Chabwino meneta onera limodzi kumvera limodzi ndimangofuna kukamba zotere. Tsopano Aluse Kaisi sizoti akulakwitsa kupereka ma-update amene zikuyendera
ndi mmenenso iyeyo ndi zimene akudutsamo, mmene zikuyendera ndithu za moyo wake. Vuto lomwe lilipo apa ndi loti chani? Tsopano akuona kuti boma la South Africa latenga azinaluseka isi ndi kukasiya ndi kuti ku repatriation center ya Lindela. Kodi amene wawa mmene amapempha boma la Malawi kuti likatenge? Ndi vuto linali lotani kuti inu aboma la Malawi muthamange mukatenga anthuwo mpaka na boma la South Africa latenga anthu amenewa? Ende khati kumabangula panopa mabangula katengani kuona anthuwo nawo mwapita kukatengano anthu akumoseope. Good and fine, zomwe ndi zinthu zabwino ndi fotokoza kuno kuti abale amene ali munjira kumabwera kuno. Tsopano anthu awo amene wawawa aku Cranmond ndi ku Gansby akhala kumapempha kodi chimene munachedwesera kukatenga ndi chani mpaka na dziko la South Africa likafike powatenga ndi kukasiya ku Lindela. Ukuzifewa abale athuwa sizoti timafuna zoona kuti akakhale ku Lindela ya, timafuna zoona abale athuwa azibwera kuno kumudzi. Now ponena kuti panopa ali ku Lindela, inuyo ngati boma la Malawi mukupangano chani kuti mwathandize anthu amenewa? Kodi ndi vuto la iwowa kuti akapeze ku Lindelawo kuti anyamulidwe pa zimabasi za dziko la South Africa kukasiya ku Lindela? Ndi vuto la iwowa kapena ndi vuto la inuyo ngati boma kulephera kuti mukatenge fa anthu akhala kumanena zoona kuti tikufuna tizibwera kumuzi, tifuna tizibwera kumuzi? Ndi inuyo kodi mukatenga liti? Mukupangano chani kuti mukatenga amenewo? Kodi mukufuna anyamulidwe pa zimabasi za South Africa apangidwa deport kumabwera kuno? Kapena mukakhala mukuwatenga mukupangapo chani kuti muwatenga anthuwo azibwera kuno kumuzi? Fa zinayi zopsa kwambiri maviyena amene amatulusa ndi kuti amazadzambula weekend imeneyi chapakatikati pa usiku choncho apeze kuzura kwangu akungoti zungulitsa anthu aja sinthu zozoonera apita nafe kutino kuti iki kuti khangati tupita ku Lindela zokhala motani. Zine zopsa kwambiri foti kwa anthuwa mutafuna apangidwa chipongwe zokhala motani. Ndi inuyo na aboma pozindikira zoona anthu akasidwa ano ku Lindela. What are you doing ngati boma la Malawi kuti mukatenge? Fine imene ndikuonera si vuto la anthu amene wawa, ndi vuto la boma mwalephera kukawatenga. Mwakatenga anthu ena, yes, that's good. Koma nawa munalephera kukawatenga mpaka na dziko la South Africa kuthamanga kukawatengapo. Ndi who is to blame? Tiziro zanu ndali pamene papano sipano za. Ndinuyo amalephera anthu akuboma, you're supposed to go and get them. Ndepitani mukatenge poti nomwazi waso location yomwe ali ku Lindela mukatenge muzibwera nawo kuno kumudzi. Osati tizidikiraso zimabasi zomwe za ku South Africa amava zoona kuti mpaka na amatulutsira mifuti kumatulutsira mifuti kuti nawo opyeza. Sopano ndi zichani zimenso? Ife tikufuna anthu azibwera kuno kumudzi osati azikhalanso mwamantha. Ngati amatulutsira mifuti zoti anthuzoza ndi kuti kumeneko kodali safe kumeneko sinde kuti azipezeka kumaopyezedwa kumeneko. Bring our people back home. Amene akufuna kubwerera kumudzi katengeni azibwera kuno kumudzi akuti.